Oh menina tin pest. Mi boso a mira nos tin otro manera foi normal ora bida ta hasi loke tin ku hasi nos tin ku bira resourceful anto figure it out. Mi sa boso a warda hopi pa e episode aki pero manera mi bisa trobe bida. Nos ta tin un episode planea pero nos ta bai ku otro un tema. E ta bai kuminsá ku un format ku den season tres nos ta kuminsá kuné ku ta nos ta lesa di sierto blognan anto e konta bo historia anto nos ta deliberá. Bon. Bo t'ei sigue? Yes, nos t'ei, nos t'ei. Ok. Bon, mi ta lesa for di Studio 24 blog, bai spera ku san ku san ta ok ku e trabou ku mi ta hasi ku bosan blog. Si, ta bisa, Dikon ora mayoria di bosnan damanan ta haña un gai ku stima bo i trata bo bon, boso ta bai lag'é i bis'é gewoon ku ta komo amigu bo ta mir'é? Bo ta para ketu kòrda ku awor ki tin hende hòmber den tiki ku tin tiki hende hòmber i mes tin tiki ku por stima bo i valorá bo loke bo tin Dikon skohe bes tòg? Na mi laga abo sali opiná because you're a man so yeah. Ok. Talk to me. En principe ami ta kere e problema ta souiso keuze. Wak nos tur tin nos smak. Nos nos tur tin nos smak. Anto practicamente casi nunca nada no ta pareu. Ehempel, ami ta un guy colo cla pero mi gusta muhe cla so of mi gusta muhe pretu so of scur. Ya, ne bo kia mi. Mesun cos e ta pasa cu Ku hende muhé. Hende muhé ta bisa bo, No, pero ami ta gai koló skur so mi gusta, òf ta gai koló kla so mi gusta. Bo ta haña bo ku hendenan manera nos mes ta trobe, ku nos no ta maka uit koló. Kon ke bin e ta okey. Bo bin Barney tambe ta okey. Ya? Dus, esei ta e, esei ta pa kuminsá. Mesun kos ku bo tin esei, bo tin otro aspektonan tambe. Por ehèmpel, na skol semper tin e mucha muhé i e mucha hòmber ku ta Popular. ku ta popular. Anto souiso ta nan ta bezig ta trèk tur e gainan ku tur e mucha muhénan. Pero ki ta pasa ora bo ta ora bo ta den e e hanchi ei, Ya bo sa tambe ku un ta bo so ta bezig ta kompetí pa e amor di e tal persona einan. Ya bo tin mas hende, anto mayoria bia e mucha hòmber ku e mucha muhé, òf ya mi no sa den kaso di hende muhé kon nan ta mir'é, pero den e kaso di hende hòmber mi ta popular, mi ta hañando atenshon di hinter skol. Dus ami ta bati mi ta bati bai gol. Dus tur muhe ku mi haña tur mi ta kome. Ya? Esei ta den e kaso di den kaso di e hende hòmber. Den e kaso di hende muhe mi no sa kon nan ta mir'é. Mi ta suponé ku por por no pero oke pero lo tin ku si ta mir'é asina. Por ta si por ta no mi no sa. Pero den e kaso di hende hòmber mi tin sigur òf kasi sigur ku ta den e direkshon ei. Ya, di mes nos no ta generalisá pasobra ami por lo ménos ami nunka ta tin dos muhé pareu òf tres muhé pareu nunka mi nunka mi a gusta e tipo di kosnan ei. Dus i manera ami mester tin gai ifonan ku ta mesun kos. Ya, dus asina. E ora kiko ta pasa? Tur tur kos ta depende di e smak di kada ken. Si bo ta un persona. Mi tabata lesando poko dia ei riba internet ku si bo ke logra atraé un hende muhé, bo tin ku gewoon ignor'é. Òf bo tin ku, bo sa, no trat'é bon, trat'é gewoon normal. No hasi lif kuné. I di sierto forma e kos ei ta bezig ta funshonando bèrdat. Pero kiko ta pasa? Ami ta e tipo di persona ku ta pensa ku si mi ta gusta un hende, ta nèt e ora mi ta bai trael, mi ta bai trat'el e hopi mas lif ku normalmente mi por trata un hende, pasobra ta un persona ku mi gusta. Esei pa mi ta e lógika. Ami, mi lógika no ta manera ku e persona anto práktikamente stote afó pa e fall in love ku mi. Dus e no ta, pa mi e no ta make masha sèns. Pero. No, no ta make sèns, bèrdat. Pero di. Ta bastante komplikado e kos, Luis, ta No, no, no. Anto, jammer genoeg, jammer genoeg, e, e, e tekniek ei ta bezig ta funshonando bèrdat. Pasobra ora bo ta kuminsá ignorá sierto hende, anto nan ta kuminsá mustra interes. Lokual ta, ya, straño, pasobra por lo ménos den e kaso di hende hòmber, Nos ta gusta pa hende muhé duna nos atenshon, pa e hende muhé bèl, manda message kiko kiko. Bo sa, bo ta sinti bo manera e e tin un hende ta take care pa mi. Pero. No, pero e ta funciona di tur dos banda, paso si e cos ta mutuo, bo mustra interes suficiente, ok. Pero tin hende si nan ta duda, anto abo ta keda kore nan tras, nan no tin interes no. Ya, sí, sí, sí. Ora ku bo mami legu mai hasi tur e konan ku bo tabata hasi pa nan, nan ta sa mami, No, pero bin bek. Bo ta kuma bek mi ke mek ku bo. Pero e ku bo tabata bisa ku enti si pa muhé kai pa bo, bo tin ku trat'é malu. E foi No, no tanto komo, no tanto komo malu, pero. Sí, pero ignorá ku pone ta un maltrato. Sí, eigenlijk sí. Si bo tin wak, bijvoorbeeld si bo tin un relashon kaba, anto bo ke tin hende kore bo tras ainda, bo ta repará ku hende kore bo tras mas un poco sigur di su mes den e relashon, anto bo bai hasi ku e maltrato ku e. Korekto. Pero, bijvoorbeeld, abo ta bisa kòmbersá ku un hende, anto bo ripará ku e no ta rospondi mami bo ke, abo tin ku hala tras laga e mustra interes eigenlijk, paso Si bo no tin tantu interes lo maña. Anto tin hende nan no tine den nan pa bisa bo. Arnoldo, Mai nos ta kombersá e e koke lei bira nan. Bo komprende? Korekto. Wak, e E kere ku basta nan ke men pa pa ignorá e hende, pero kòrda bon awor ku tin e grupion ku nan ekstremista ku nan ta rabiá pasobra nan ta haña un pida kos. Anto nan ta kuminsá siña otro e mongol sin kòrda ku tin hende maninan ku ta hasi mal uso di e koi. E koi ta puro táktika di manipulashon di kon paso e kos ta bo ta sali duna tur atenshon posibel, despues bo ta bah'el e bah'el e bah'el anto lag'e na nada anto pe hende kore bo tras. E ta funshoná di banda di hòmber plus muhé, no ta muhé so, pero abo mester sa ken e ta funshoná kuné pasobra bo mester bestudi'é ken. Ami no ta rekomendá niun hende hasi kos ei pasobra pakiko bo ta bisa si bo gusta hende bo ta bisa ta maltrat'é, bo ta bisa kousa un trauma. Bo ta siendo un koku no ta pas. Al fin al cabo dia bosan dos no ta hunto boso la cansa. E ta bisa nan gewoon ki depende bo tanto abo a keda sin ningun pida ku nunca mas paso bo tin e style. Deus e no ta funciona. Gewoon hende ku no ta duna bo suficiente interes bo tin ku duna interes, esunnan ku no ta duna suficiente interes nan ta haña bek loke nan ta duna. Korekto. Esei ta asina di simpel. Pero manera e kaso di e yònkuman aki e ke primi pa un hende ku e gusta freye. Anto e ku mi ta haña ta ègt koe kèns paso bon e hende no tin ku gustaba anto e tin ku tuma bo di paso e mester un hende no to Korekto. e no tin ku tuma bo no e no tin ku nada. Direktamente ki sigur niun hende no tin ku nada. Anto vooral si ta tin di haber ku otro hende. Nan no tin ku nada. Ta bo keuze di di hasi algu ku e hende si òf nò. Si e hende a konkistá bo ku ku su detayista ke ta, ku su kosnan ke ta hasi pa bo, oke. Pero si ta haña ku nò, e no ta make it pa mi, Bo ta komo ki sin hei no. Lego Michael bo ta siente pasobra komo amigu su hende mira bo, no no perde bo tempu, no kansa bo kurpa. Nos ta keda papia ku otro normal, nos ta bon bon ku otro, pero ami no ke ego ku abo ke ei, dus kon sa ke fri bo kabes. Hende mester kontentu ku e otro ta sinsero kuné di bis'é hey, mi no ke e koki. No ku nan ta usa bo, ranka sèn ku bo, pone bo hasi un tipo kos, anto abo mes no ta logra nada, anto ta frustrashon so bo ta yega. Mi no sa si bo ta komprendé ki mi ta di. Si, korekto. Anto e guy aki e ta pasa manera ku e no tin sufisiente stimashon pa su mes pa aseptá gewoon sa manera no, mi ke e hende aki kon ku bai bin un tin importá mi, djis mi ke e hende aki, mi ke, mi ke, mi ke. E no ta wak ku relashon ta di dos hende. Dos hende bo mester pa relashon, no unu, no unu anto ke otro fòrsá. Kos no ta funshoná asina. Korekto. Wak, ami por lo ménos den mi kaso, ami ta un persona hopi hopi vriendelijk, por ta hasta dimas. Anto tin hende muhé ku ta kere pasobra mi ta trata nan hopi lif, mi ta gusta nan òf zo. Lokual no ta asina. Ta gewoon mi style mes ta ku mi ta trata tur hende hopi lif. Ya. Anto tin hende, anto tin hende muhé ku ku ta tira riba mi, anto ku ami ta mira ku nan no ta mi style di persona. Nan no ta e mi style, pero loke ami ta hasi ta no ku mi ta drei yega kibra nan di un bia manera ey bo eigenlijk bo no ta mi style. Loke mi ta hasi ta gewoon bo sa go with the flow, konosé e persona un tiki mas mihó pasobra por ta tòg tòg a la final e persona ta un persona ku ta bon pa mi pero segun ami loke ami ta mira por ta no ta korekto, por ta ta algu robes anto e persona si ta loke mi tin mester. No, no, wou, wou, wou. Mi no sa si bo ta komprendé ki mi ke men. Nos ta hende, si, mi ta komprendé bo, bro, nos ta hende, nos ta un ser físiko. Bo mester por gusta mas ta un kos físikamente den mi. Bo komprendé? Si, korekto. Si bo no gusta di e un kos ei, anto sobrá tur ta brains, e no ta sirbi. Pasobra ora bon, pa bo Pa bo por tin sèks, bo mester por gusta un kos físikamente. Pasobra bo no por tin sèks ku un hende ku bo no gusta. Sí, e ta hopi laf. Bo por gusta su mente, bo por gusta kòmbersá kuné, pero e no ta nada e grana i no ta bai. Si tende mo sigur ku no. Bo a komprendé? Korekto, korekto. Pasobra no ta mas riba E manera ku ta traha den nos kabes, p'esei tin un muhé ta namorá di ekspektativa ku ku strañonan i mi e tin hopi potenshal. No, he doesn't. Ta bo mente, abo kier sa. Bo tin ku bai trae loke bo ta mira, loke bo ta mustra bo. Anto asina mes, tin e tiponan manera bo ta bisa, nan ta kuminsá bumo, nan ta hasi loke nan mester hasi, Of loke un hende muhe ta expect di nan, anto djis ke nan ta stop. Pasobra nan bisa nan manica, tin mester, tin mester traha hopi mas. Korekto. Bo mester gusta, e ku mi ta bisa bo hoy, Barney por ta Barney tur, pero Barney mester un koleuk na Barney si, pasobra si Barney no tin niun koleuk, ni sikiera Barney tin un smile ku ta sa manera, uy Barney, Lo mai Barney. Si. No, korekto, pero por lo menos loke mi, loke mi ta, loke mi ta bisa ta ku por ta un, un, un hende ta aserká bo bisa bo, ey mi ta ña bo hopi leuk kiko kiko, anto di un bia nan ta stota e persona afó. Wak, no ku mi ta bisa no ta sinsero ku e persona, Pero loke mi ta bisa ta ku a la final tòg no ta kita bo nada ku si bo tuma un tempu pa bo ègt konosé e persona anto wak si tòg tòg bo por logra algu pasobra por ta e persona ei ta e amor di bo bida anto bo no sa mes. Anto otro anto anto otro un kos tin un otro un kos tambe ku ya ku mi no sa si e ta si e ta klòp ku loke nos ta bezig ta ilustrando awor aki Pero tin hende muhé ku uiterlijk nan ta mahoso. Pero tantu na hende hòmber komo na hende muhé nan ta mahoso òf ke men si e uiterlijk ta mahoso. Nan bunitesa ta straño. Ablief? Nan bunitesa ta straño. Laga nos no yama niun hende mahoso. Bon ya, nan bunitesa ta straño. Pero nan karakter. ta asina dushi ku bo ta asta kuminsá mira nan bunita. Sí, sí, pasobra ta despues ku bo ta manera kibra, bo ta bisa, E ku aki mi a bai, mi a bai kuné, why? Pero ora bo malikòrda asi, e tabata trata mi tal tal manera, bo bisa mes, Polis. Sí. Dus ami lo ta bisa no deskartá un persona, ounke ku bo ta mir'é bo ta bisa naiga e persona aki no ta mi style, mi ta bisa no deskartá asina lié, warda un ratu, sa, tuma bo tempu pa bo konosé e persona, wak kiko ta e personanan su su kualidat, promé ku bo drei bis'el, no, bo sa kiko nos ta keda komo amigu. Pasobra e ta. Wak, tin hende ku konosé komo amigu sí, hè, ke men tin amistat ku un kuné pasobra wak tin hendenan ta sa manera no ta talento no tabata mi style, anto despues manera di dos aña ser amigu ma manera kuminsá gust'é. Bo komprendé? Tambe Dus, tin. sí, dus no ta hasi nada, pasobra nos por ta ku un amigu salba bien kiu kiu, bo sa nunka. Pasobra Korekto. tin ora tin hende manera bosnan komo hòmber ta hopi visual, bosan Tin ora tin mester extra estimulo dor di wak e kos ku bosan gusta ei, pero tin un tambe ta siña nos ta no mi ke pega e ta tal tal manera kiko kiko ta un bolo un ta mester mester pero si bo. Wak tambe tin tambe tin e otro un kos ta ku loke nos ta bisa komunmente anto ku e hende hòmber ta hasi e hende muhé anto e hende muhé ta hasi e hende hòmber. Dus, si, e ta, e ta, wak, kòrda bon, si bo ta, si normalmente bo por tin problema den bo mes kas ku bo mesun famia, magina bo ku un hende ku no ta forma parti di bo famia ètòl, un hende straño. Sa si bo ta komprendé? Si, pa mi a por komprendé. Ok. Si abo ku bo famia, ban bisa abo ku bo ruman, por pega pleitu, anto bo sa ta di e mesun sanger, magina bo un hende ku no ta bo famia, un hende straño djafó. Dus, si bo no por logra pa bo mesun famia komprendé bo, magina bo un hende djafó ku no ta bo famia. E ta bira mas difícil. Famia ta bay loco, mami, famia ta bay loco. Sí, pero eigenlijk asina e ta. Anto, kiko mi ke mendi ku e hende hòmber ta hasi e hende muhé i e hende muhé ta hasi e hende hòmber, ta ku ora bo come together den un relashon, Abo ta bai kuminsá mira e kosnan malu ku e persona ta hasi ku abo no ta gusta, anto bo ta kuminsá bai siñando e persona, Ey, Tushi, bo sa mi no ta gusta pa bo laga bo sapatu na entrada di kas. Gewoon bo tele boi kama òf bo te den kashi, bo no gusta bo laga bo sapatu den boi kama tampoko. Mi ke tin un kashi spesial pa bo buta sapatu, pa bo buta kiko. Òf manera mi tin un amiga, mi tin un amiga Ku ora mi yega su kas, e no ta gusta pa niun hende dre ni e mes no ta drenta su kas ku sapatu. E ta laga su sapatu na porta, anto e tin un slòf einan pa e bisti pa e drenta su kas. Dus e e no tin hende asina. Ya? Dus bo ta bai kustumbrando ku e reglanan òf ku e sentimentunan di kada ken, loke hendenan ta pensa, loke hendenan ta sinti. Ya? Sí, nan ta yuda bo madurá anto komo bisa mold bo mes na e hende ku bo ta huntu kuné, pasobra kada hende tin nan mes manera di ta, anto ya ta bo mester manera manera por por fit na loke e tin mester o loke e fit na abo loke abo tin mester. Exacto, dus e ora si bo ta bezig ta si bo ta bezig ta gustando un persona, anto e persona ta mira bo como amigo, esey tambe bo por aplica, ok ban purba, ban wak kico por sali afo, bo no ta mi style di persona, di frei, bo no ta mi style di muhe of bo no ta mi style di homber, pero bo sa ban wak kico ta kico por sali afo, pasobra di tur manera ki bo por perde si bo purba algo. Ya, segun ami ta Tempu mir'é. Hende ku bon tin interes den dje i e wiri no e. Esei mi sa bo, bo por gewoon keda komo amistat. Si e ku tin kana bai nan, e ta kana bai nan. Si e tin ku kana bai nan, e ta kana bai nan. Ta yega un momento ku sea bo ta bisa no, esaki ta amigu, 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 òf si no e por para di loko anterior bo ta manera bisa ok, nos por traha. Pero Korekto. si bo no ta sinti ke por para bira nada, legu mai pasobra bo ta pone hende pèrdè nan tempu anto nan ta ña rabia riba bo por nada bisa tur di bo usa nan. Korekto, si. Esei tambe. Esei tambe. Um, ta bai bisa un kos mas ku no tin niks te maken ku e tema di awe. Um, ja, awor aki nos ta purbando un sistema nobo, sowieso eigenlijk e programa mi ta suppose di hasiel den studio, pero um, dor ku mi ta un tiki malu, mi no kier a hasiel den studio, so mi no ta sinti muchu bon. Anto sowieso um, ami ta gusta piki pieu anto vooral den mi trabou, anto mi ta mirando ku riba mi pantaya um, mi tin hopi hoofdruimte, pero esei tabata pasobra mi mester a improvisa algu den pura pa mi por a hasi e transmishon aki tòg. Dus um, Disculpa mi esey, anto ya mi ta spera cu e audio tambe a drecha en comparacion cu e otro videonan. Nos haci basta cambio den den e den studio, den e sistema di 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 computer cu kico kico pa e sound sali mas na drechi, mas nechi, mas profesional tambe. Laga nos sigui. Sí, ami lesa pa bo un par di commentnan di hui. Un ta bisa, Paso nos gusta homber ku ta choka i ranka nos kabei. Bo ta haña ku koi ta bèrdat? Bon, wak, again, ami ta pensa, ami ta pensa, wak, niun hende no ta nase i no ta pasobra bo ta tin dies muhé den bo bida òf dies hòmber den bo bida, esei ta nifiká ku bo sa tur kos, anto tur hende ta gusta e mesun tipo di kosnan ku unu ta gusta e otro por ta no. Por ehèmpel, tin hende muhé ku gusta pa un hende hòmber sunchi nan na nan garganta. Pero tin muhé ku ta bisa bo no hasi e koi pasobra e koi ta duna mi kishikí. Dus, esei ta kon un ehèmpel. Dus, mesun kos riba kama. Tin hende ku gusta pa bo klape, otro no gusta. Dus, i tin ku nunka yega hasié, dus e no sa si e gusta si òf no. Dus, dus ami ta pensa ku tantu pafó di e kama ei komo den e kama ei, atrobe nos tin ku siña komuniká, komunikashon. Papia ku e persona tende mi gusta tal kos, mi gusta tal kos, òf hasi tal kos di tal manera pasobra e sta li asina i mi no gust'é. Por ta un vrijp ku bo ta tin promé, e tabata smèlt e persona ke koi, pero ami no gusta e kòki. Of purba tal manera. Dus e e problema eigenlijk ta semper komunikashon. Si bo ta gusta pa e guy por ehèmpel choka bo, ok, bis'el papi of mami mi gusta pa bo choka mi. Por ta e persona no sa kon pa choka bo tampoko. Dus por ta abo tin ku manera buta su man Na na e kaminda ku bo ke pa e e tene bo, anto kon e tin ku primi pa e no bai primi bo dimas tampoko hasi bo daño. Dus tur kos ta un aprendisahe. Ya? P'esei ta hopi importante e komunikashon. No no yega riba no yega riba e muhé riba e style di ami ta macho man mi ta tin sinkuenta muhé anto mi sa bon bon kiko tur gusta pasobra no ta bèrdat. Ya? Ta mesun kos ku e e ta loke nos tabata papiando tambe den otro un otro un programa, ku tin hòmber ku ta kere òf nan ta sinti nan mes masha kos pasobra ami ta tin sinkuenta muhé den mi bida. Pero por ta niun di e sinkuenta muhé no a logra ni sikiera un un tristu òrgasmo ku bo pasobra ba drei ba bati ba lanta bai. Ki bo ta bezig kuné? Ya? Por ta el por ta e muhé a keña dos minuut, anto pasobra el a keña dos minuut bo ke mende no awa. Kla bo ta, bin be bin kla numa pasobra e muhé a logra òf ba logra. Bo no logra un karaho sua. Bo no logra nada. Pasobra keña ta un kos anto bin kla ta ot enteramente un otro un kos. Ya? Dus atrobe tur kos tin ta maken ku E amor ku bo buta na bo na bo pareha, ya, sea ke tende hòmber òf hende muhé, anto konosé e persona, konosé primeramente bo kurpa, sa bo limitashonnan, kiko bo por, kiko bo no por, anto una bes ku bo sa tur e koi di bo mes, anto e ora bo por bai bisa manera awor aki mi por bai hasi algu ku otro hende. Pero bo mester konosé bo mes, bo mester sa kual ta bo limitashonnan. Bon, pa round up, ta beza dos kant mas, anto nos ta sera. Ok. Gustamentu i stimashon, atrakshon mester bin di tur dos banda, si, he? Si e no ta. Si si no ta kumpramentu i usamentu e koe ta bira. Mi ta kere bo ke esei duna honor na bo mes ora bo mira ku hende no ke us ke bo gusta bo stima bo la stima bo bo laga bai i sigui bo ruta te ora bo haña esun pa bo ta bo so no ta un krimen alvas Feliz dia di bo an tabata bal bende na pone pa Stima bo mes prome. Tin tur rason. Sí, wak, e tin rason, pero a la vez ta p'esei awor i mas splika ku si bo ta haña un hende muhé bo a bisa mi ta ña bo hopi dushi anto mi tin gana di tin algu ku bo, abo en turn por bisa mi tende nos por purba wak kon e ta bai Pero eigenlijk bo no ta mi tipo, por ehempel. Osea, bo ta bo ta cuminsa na ta honesto cu e persona, pero bo no ta cera e porta di un bia. Ay, no, mi no gusta bo, cla, leo mai cu ey, bai busca otro hende. Bo por hacié, bo por hacié, pero por ta e persona ey cu bo ta bisa cu no ta bo style, bo no gusta, por ta e persona ey ta e e realmente e amor di bo bida. Dus bo ta bai pèrdè e chèns di ta ku un bon persona, anto bo den mañan ku Dios ke bo ta bai dal den esun ku si ta bo style, pero ku no ta voor niks uit. Weet je? Dus. Por mi ta invitá bo ora tambe, pasobra nan por wak e body ta ta masha delicious, pero awor si bijvoorbeeld en ta traha, en ta asina pa bida, en ta trata bo bon ki ba gana nada. Exactamente, exactamente. Dus no ku bo ta bai usa e persona, No ku bo ta bai No, pero usa bo e sa persona. E ta bira un kos paso bo a gusta kon e ta trata bo, kon bosnan dos ta huntu, kon e ta pone bo sinti, anto why not? Paso kon bai bin e body ta bai, No, body ta bai. no, souiso, souiso. Ta p'esei ta importante, klaro, body ta importante pasobra djeinan bo ta haña gana, pero, Ya, pero mi. pero bo no mester focus riba body so. Exacto, no bay focus riba un parti so, anto e otro partinan cu por ta ta hasta mas importante cu ta e trato, e cariño, e manera cu e persona ta expresa su mes cu bo, cu ta hopi mas importante cu body. Ya? Pero atrobe manera y pa contesta e e e e comentario di e persona cu a skibi ta cu no cu bo ta bay usa e persona. E ta bai mas bien ku bo ta duna un chèns, bo sa pa wak si e relashon tòg por funshoná. E no ku bo ta bai us'é. Us'é ta ku bo bis'é por ehèmpel, si dushi, ban. Ban dal bai, dal bai. Anto abo sa ku bo no ta sinti nada pa e persona, ni bo no ta ni porta, ni bo no ta ni hañ'é leuk. E no ta bo style. Ya? Kon bo tin ku ta sinsero, tende? Nos por purba. Pero alvast mi ke laga bo sa ku eigenlijk mi ta mira bo komo un amigu, mi no ta mi no ta mira bo komo algu mas. Pero laga nos ban purba, ban purba ke se yo, tres luna. Mi no sa si tres luna ta hopi, pero laga nos ban purba wak si algu por bin afó. Entonces e ora bo ta purbando, no bo no ta huzando e persona. Así, e laatste, laatste comment. Sí, awo um, un comentario di hende homber mes. Um, stop di hunga víctima y cambia bo strategia. Bo no por cumpra amor cu gustamento cu fabor. Shen punto pe bo. Paso, di berdad, tin hende ta pensa cu um, haciendo tur cos cu e hende ke, nan ta conquista e otro. Tin yen otro mas factor, no tin djis mi mester manera gusta loke bo ta haci pa mi. E me e feeling mester tin, pasobra mi amigunan tambe por ta haci cos pa mi. Ma como ne? Anto mester mester ta mi pareha. Anto si mi no tin atraccion fisico pa bo con nos por ta pareha? No ta bay. Corecto. Anto mi para mi tabata bisa bo den un conversacion nos tin over di mesun topico aki cu mi cacho no ta tuma cua par cu ta. Ta ora bo forsa nan do hunto nan ta par. Pero kachó normalmente, òf bestia en general, ta skohe e par ku nan ta haña ku su su yunan por ta mas fuerte. Pasobra manera nan ta sinti olor di otro, nan ta sa manera, no, esaki e yunan por ta fuerte, nan por salba. Korekto. Pakiko tin komo hende tin ku manera tuma un ken ku ta ku no gusta at all ta gewoon ay e ta li e ta cuida mi ke ke no ta funciona asi. Ya, korekto. Bueno, esei tambe tin, esei tambe tin, pero den e den e komentarionan promé ku nos a hasi, mi tabata papiando mas tantu over di por ta un hende ku ya kaba bo konosé, ya, anto por ta bo por tòg purba algu. E no por ta e no ta bay funciona den tur caso, dus un hende cu bo a cabe conoce awor aki ta ya bo leuk anto bo ta bane bo ban purba, pero sea no asina tampoco, pero. Me por bo bisa ban purba, no ta bay asina asina no. Si. Por asina nada cu abo gusta. Corecto, no, y sowiso si bo a cabe conoce preferiblemente un amistad prome pa wak kico ta kico ta kico cu e persona. Si bo ta bo partner enkele mester ta bo mihó amigu. Bèrdat. Di un banda. Bèrdat. Dus, pasobra wak un bida bo ta forma pa semper, to? Dus, e no por ta un hende ku di bèrdat bo no tin interes aden. E kon e ta kaba na divorsio o separashon. Anto Korekto. kiko? Si mucha ta ta, si bo ta hasi nan bida amargo ke koi, anto ki delito bo tin? Bo hasi bo bida amargo, bo hasi di dje amargo, di otro hende? No, no, no. Korekto, Evita. korekto. Asina ta. Dus shen punto pega ai. Sí, anto ta un hende, un hende basta grandi, anto e tin hopi rason, paso tin hende ta pensa en berdad ku si nan mane keda hasi un kos kansa kansa. Bo sa kiko tambe tin? E tiponan ku Tambe tin un otro kos ku tin ta pasa ku ora, e ta pasa mas bien ku den hende yòn, hopi bia, pero esei no ta kita ku hende grandi tambe no ta pasa. Ku e ta pasa ku amo plus muhé ku tin un di e banda bijvoorbeeld pasobra mayoria bia tin e hombernan ta hasié. Nan ta keda primi, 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 anto e muhé ta kon ok bon, laga nos drenta ku otro. Pero e no mester forsa, e no mester forsa. Ku bo keda primi, e ta forsa. E ta bay bira Si pió bo e manera ori. di ya, abri? E ta bay bira pió tambe. Si, pasobra despues bo ta yama ku otro problema. Bo ta yama ku otro problema pasobra bo a obligá hende i ta banda di bo anto imaginá bo el a disdi kel aña unda ku si e ku si ta ta tene derecho lo bai kòrta bo rei pa ki bai ta bo kulpa den. Korekto. Tambe ku pregunta tambe ku ta manera keda persistí riba un sedusión bula riba dje te ora ku e bisa sí anto ta resultá despues ku no nan no ta e mente nan ta bai sait si nan sa paso hende tin otro hende e banda nan ku si ta seri kuné anto nan no paso na e hende no tin interes den nan. Sí, sí. Hopi laf. Hopi. Pero e pasa anto hende tin ku stop hende mester tin hende mester duna bo konsentimentu pa bo sa tin algu no ku un ta primi anto e otro no ke. P'esei manera mi bisa den komienso si e hende tin interes den bo e ta mustra interes den bo bosnan tur dos mester mustra interes no unu so. Korekto. Korekto. Anyways, nos ta sera, nos ta topa pasa un season 3 ku nos topiko di anto ku mas di e topics nan di Studio 24 anto un par tambe di SHG. Dus nos ta tende despues kòrda bon comment, like, share anto tin e giveaway ke ku bai bosnan sigui comment ku ku like ku share kosnan pa boso a gana boso photoshoot anto esei tabata tur kos te despues chao. Te despues chao.